likuchita bwino pa ntchito yolimbana ndi matenda a malungo, ndipo bwalo lalikulu la milandu ku Lilongwe lalamula kuti malo aku area 26 ku Kanengo ku Lilongwe ndi akampani ya GM Properties. Takulandirani mu nkhani zathu. Maiko a Sweden, Ukraine, France, Netherlands ndi South Korea apereka ku dziko la Malawi chimanga cholemera matani 19,000 chothandizira ovutika ndi njala. Akazembe a maiko wakuno ku Malawi alengeza izi ku Blantyre pamwambo opereka chimangachi. Chisomo break wafika ndi zambiri. Matani 14,000 mwa matani 19,000 afika kale mdziko muno, ndipo matani otsalawa afika posachedwa. Mawu ake kazembe woyimira dziko la Ukraine ku Kenya a Andriy Pravecki anati dziko lawo lachita izi chifukwa chakuti dziko la Malawi lakhala bwenzi lenileni la Ukraine. Ndipo polankhula malo mwa maiko omwe apereka thandizoli, kazembe wa dziko la Sweden ku Zimbabwe anati maiko achita izi pofuna kuthandiza manja omwe alibe chakudya mdziko muno. Iwo anati achitanso chidwi kwambiri ndi dziko la Ukraine ponena kuti ngakhale lili pa nkhondo komabe likuthandiza maiko amuno mu Africa monga Malawi omwe alibe chakudya. Ndipo mawu ake mkulu wa bungwe la WFP kuno ku Malawi a Paul Turnbull anati thandizoli lifikira manja 2 million omwe alibe chakudya kwa miyezi iwiri ikusayi. Iwo anati maboma omwe ndikuphatikizapo Blantyre, Machinga, Balaka, Chikwawa, Nsanje ndi Phalombe ndomwe apindule ndi thandizoli. Ndipo polankhula m'malo mwa dziko la Malawi, mkulu wa bungwe la boma la Dodoma a Charles Kalemba anathokoza maiko wa chifukwa cha thandizoli. Tili pano lero kuona chimanga chimene chachokera ku Ukraine kuthandizidwa ndi nzathu aku France, Netherlands, Sweden, South Korea kubwera ndi ku tengera chimanga chijakuja kuzatipatsira pakhomo pathu. So ichi chisi chinthu chapafupi koma ndi umodzi ndi ubwino umene ukanalipobe pa dziko lapansi kuti titati tigwirire ntchito limodzi. Kumayambiriro a chaka chino, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera analengeza kuti dziko la Malawi ndi la ngozi kutsatira ng'amba yomwe inakhudza maboma ambiri mdziko muno, ndipo anapempha thandizo kwa ofuna kwabwino kuti athandize dziko lino. Chisomo break, MBC, Blantyre. Nduna ya zamaphunziro ku Gambia Profesa Pierre Gomez yati ulendo wake kuno ku Malawi wathandiza kulimbikitsa ubale wapakati pa dziko lake ndi la Malawi kudzera ku Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luwana. Profesa Gomez wayankhula izi pa msonkhano okambirana ndi akuluakulu a university. Olive Phiri wadza ndi ripoti. Nduna ya maphunziro ya ku Gambia a Profesa Pierre Gomez akutsogolera akuluakulu a mdziko lawo pa ulendo wa masiku asanu ndi awiri ku sukulu ya ukachenjede ya Luwana. Polankhula pa msonkhano omwe anali nawo ndi akuluakulu a sukuluyi, a Gomez anati cholinga chawo ndi kudzapeza nzeru zoti ziwathandizire mdziko lawo kukhazikitsa maphunziro okhudza za nsomba komanso ulimi wa malonda kutengera malangizo a banki yayikulu pa dziko lonse. Mawu ake, mkulu wa sukulu ya ukachenjede ya Luwana a Profesa Emmanuel Kaunda anati ulendowu ukusonyeza ubale omwe ukukula pakati pa maiko a Malawi komanso Gambia. Akaunda anati sukulu ya ukachenjede ya Luwana ndi imodzi mwa sukulu 48 mu Africa muno yomwe banki yayikulu pa dziko lonse World Bank inapeza ngati sukulu yomwe ili ndi ukadaulo ophunzitsa za nsomba komanso ulimi wa malonda. Ku Malawi kuno, ku Luwana kuno, tindi akadaulo amene dziko lonse la Africa likuyang'anapo. A minister amene abwerera onabu minister tidayamba kukambirana atamva kunena kuti Africa yonse ngati kuli center imene a World Bank akuyidalira pa nkhani ya za nsomba komanso pa nkhani ya
ukadaulo wa entrepreneurship zama business ndiye Luwana. Pakadali pano sukulu ya Luwana ili ndi ophunzira oposa 15 kuchokera mdziko la Gambia omwe akuphunzira za nsomba komanso ulimi wa malonda. Kupatula ophunzira ochokera mdziko la Gambia, sukulu ya Luwana ilinso ndi ophunzira ena kuchokera m'mayiko monga Angola, Lesotho, Mozambique ndi Ghana omwe akuphunzira maphunziro osiyanasiyana. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Wachiwiri kwa nduna za umoyo Halima Daudi wati dziko la Malawi likuchita bwino pa ntchito yolimbana ndi matenda a malungo. Ndunayi imayankhula pa bwalo la sukulu ya Mponda pamwambo wa chaka chino okhazikitsa ntchito yogawa masikito odziteteza ku udzudzu. Daudi anati mmene zinthu zilili panopa dziko la Malawi lili nkuthekera kokwaniritsa khumbo lake kuti pofika mchaka cha 2030 nthenda ya malungo idzakhale itatheratu mdziko muno. Devuma ali ndi nkhani yonse. Lipoti la momwe ndunawu wagwirira ntchito zake laonetsa kuti ndunawu wachita poyankhula pamene amakhazikitsa ntchito ya chaka cha 2024 yogawa masikito odziteteza ku udzudzu ngati njira imodzi yothana ndi malungo, wachiwiri kwa nduna za umoyo Halima Daudi anati ntchitoyi ndi imodzi mwa zilinganizo zomwe boma linakonza ndi abwenzi ena pofuna kuthana ndi malungo mdziko muno. Cholinga nchokuti pofika mchaka cha 2030 malungo adzakhale mbiri yakale mdziko la Malawi. Iwo anati kuyambira mchaka cha 2014 dziko la Malawi lakhala likuchita bwino pa ntchito yothana ndi malungo chifukwa lachepetsa kufala kwake, komanso chiwerengero cha anthu omwe amamwalira chifukwa cha malungo chinatsika ndi 60 mwa anthu 100 aliwonse. Ndabwera pano kuzagawa masikito neti kwafotokozeranso anthu ubwino ogona masikito neti kuba kugona masikito neti udzudzu sumakuluma matenda sumadwala. Ifeke munaona timauza anthu kuti akalande masikito neti amene tikapatsa ulere asamakagulitse fuka ena magula makawedzera soma ena magula kapanga magadeni kuti ena magulitse kuti akatipeze ndalama kwa moyo ndofundira kwambiri kupeza kuposa ndalama. Ifeke munandiona timafotokozera wanthu kwapempha kuti masikito neti akalandira lero azikagonamo asakagulitse. Mawu ake Dr. Lumbani Munthali omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu omwe amagwira ntchito yoona katetezedwe ka malungo ku nduna wa za umoyo anati dziko la Malawi ndi chitsanzo chabwino pa ntchito yolimbana ndi malungo. Boma la maneti okwana 11.7 miliyoni ndi thandizo lochoka bungwe la Global Fund. Maneti amenewa agawidwa maboma onse a ku Malawi, boma lilonse maneti amenewa tapanga tageti anthu ochuluka 19.6 miliyoni amene athandizidwe. So anzathu a World Organization amanena kuti mufikire anthu onse neti imodzi imene izipita kwa anthu awiri ndikuti mwafikira. So ntchito yake maneti 11.7 miliyoni amene agulidwawa afikira anthu okwana 19.6 miliyoni. Ndipo Dr. Michael Kayange omwe anayimira bungwe la za umoyo pa dziko lonse la World Health Organization WHO anati ngakhale Malawi akusimba lokoma chotere pakufunikabe kulimbikitsa anthu kuti adzigwiritsa ntchito masikito moyenera kuti ntchitoyi ikhale yatanthauzo. Kufunika sokonesa kuti maneti aja kugwiritsidwa ntchito tsiku lililonse chaka chonse. Tikaona madata mafigara athu amene anthu akugwiritsa ntchito maneti amene akumagona muneti tsiku lililonse chaka chonse akumagona chama 100 iliyonse amakwana anthu 57. Ndi zimene zofunika tichita improve ngati dziko kuti anthu amene akumagona muneti tsiku lililonse chaka chonse azipira chama 80 pa 100 iliyonse. Boma la Malawi ndi thandizo lochokera ku Global Fund lagula masikito okwana 11.7 miliyoni omwe agawidwe kwa anthu opitirira 19 miliyoni a dziko lino zomwe zikugwirizana ndi linganizo la bungwe la World Health Organization kuti mu masikito aliwonse mudzigona anthu awiri. Dave Uma, MBC, Balaka. Unduna wa zamaphunziro wati wayika ndondomeko zosiyanasiyana zothandiza pothana ndi kusiyana komwe kulipo popereka maphunziro aluso la makono m'madera onse a mdziko muno. Nduna ya zamaphunziro amadalitso Kambawu Wawilima anena izi ku Lilongwe pa msonkhano waukulu owunika momwe undunawu wagwirira ntchito zake zopereka maphunziro kuyambira chaka chatha mpaka chaka chino. Beatrice Mwape wadza ndi lipoti. Lipoti la momwe undunawu wagwirira ntchito zake laonetsa kuti undunawu wachita bwino powonjezera chiwerengero cha ophunzira oyamba sukulu omwe akupita ku sekondale komanso ku yunivesite ngakhalenso maubale ndi migwirizano mwa zina. Komabe mavuto azachuma, zipangizo zogwiritsa ntchito
ngakhalenso kusiyana pakapezedwe kwa maphunziro aluso la makono m'matawuni ndi m'midzi ati zikusokoneza ntchito popereka maphunziro apamwamba. Mawu ake pamwambowu nduna za maphunziro amadalitso kamba uwawirima ati ngakhale pali mavuto iwo ndi okondwa kuti undunawu ukuchita bwino kwambiri popereka maphunziro apamwamba mdziko muno. Iwo ati pakadali pano mudongosolo lake lopereka maphunziro aluso lapamwamba akhazikitsa ndondomeko zothandizira undunawu kukwaniritsa izi. Iwo ati izi nzothandiza popeza dziko lino likhala ndi anthu omwe ali ndi kuthekera kothandiza pokwaniritsa masomphenya achitukuko a 2063. Tikuyang'ana kuti kutsogoloku pazapezeka kuti skulu ina iliyonse ili ndi at least makompyuta mwina 40 kulikonse kumudzi kutawuni komanso zimene zija akugwiritsa ntchito ichatimanena kuti internet yochipa yofikirika pa mtengo onena kuti aliyense akhoza kufikira mmene mujanso muli mphamvu yonena kuti ana akhoza kumapezanso zinthu zina zophunzirira pa internet ngati zinthu zina zimakhala mwina mu curriculum zina zimafunika mabuku koma ndiye kuti ngati ana aja ana skulu akuphunzira kugwiritsa ntchito zimenezi akhoza kukapezanso zinthu zofunikira kati ngati content yotsika mtengo yomwe ingawathandizire ndi kuwafananizira ndi ana amene ali kutawuni kumayipeza kudutsa makina a kompyuta aja. Mawu ake mkulu wa bungwe la mayiko omwe amathandiza dziko lino pa chitukuko a Ariana Zandolini amekera dziko la Malawi poonetsetsa kuti likutukula maphunziro. Apa iwo ati mpofunika kuti dziko lino ligwire ntchito zake za mgawoli moyenera pogwiritsa ntchito ndalama moyenera ndi kuonetsetsa kuti zikubala zipatso zabwino. Ndipo mawu ake mkulu wa mabungwe omwe si aboma oona za maphunziro la Civil Society Education Coalition CSEC a Benedicto Kondowe ataonetsetsa kuti akugwira ntchito ndi boma kuthana ndi mavutowa ndi kupereka maphunziro apamwamba kwa aliyense. Tonse tikabwera pamodzi ifeyo amabungwe anzathu a private sector komanso ma development partners titha kuthandiza kuti magawo ena amene boma silingathe kukwaniritsa ifeyo tithandizire kuti maphunziro apamwamba komanso ofikira wina aliyense akhala kuperekedwa moyenerera. Msonkhanowu wabweretsa pamodzi akadaulo za maphunziro mdziko muno ndipo akuyembekezeka kubweretsa mayankho m'magawo omwe zinthu zina sizikuyenda. Msonkhanowu ukuchitika pamutu woti maphunziro obweretsa kusintha. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Kumbukirani kuti nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Aida Chiwaya ndi mzanga Yusavita Wilima. Tiye ntonenso mitu yake. Maiko a Sweden, Ukraine, France, Netherlands ndi South Korea apereka thandizo la chimanga cholimira matani 19,000 ku dziko lino. Unduna wa zaumoyo wati dziko lino likuchita bwino pa ntchito yolimbana ndi matenda a malungo. Ndipo bwalo lalikulu la milandu ku Lilongwe lalamula kuti malo aku area 26 ku Kanengo ku Lilongwe ndi akampani ya GM Properties. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in. Specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster. With a taste kids love, but remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Flavors of Africa. Enjoy your favorite shows anywhere. Download DSTV Stream today. Takulandiranso mnkhani zathu. Nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno yati yakhazikitsa ndondomeko zothandiza kuchepetsa mchitidwe wa anthu omwe amalowa mdziko muno mozembera boma. Mneneri wa nthambi mchigawo cha kumpoto a Francis Chitambuli athilira ndimanga pa za kugwidwa kwa nzika za maiko ena mu mzinda wa Mzuzu masiku apitawa.
Siku lina lilonse katikati mwa wiki inoyi nkhani yonse ikhala ikuperekedwa m'manja mwa anzathu oweruza milandu ndi cholinga choti akaunike ndi zilungamo zina ndi zina zimene zapezeka zokhuzana ndi nkhani imeneyi kuti kodi nkhani yonse yokhuzana ndi anthu amenewa ndi yotani, anthu amenewa ndi olakwa kapena solakwa. Kungotengeranso mpata pomwepo kuti pamene akhoti azipereka chiganizo chawo, chifukwa nthawi zonse ifa immigration tikagwira anthu komanso pakha kuti pachitika zina ndi zina timadalira nthambi yoweruza milandu kapena nthambi ya pena ndende kuti chilungamo chonse chioneke bwinobwino. So chigamulo chimene chingachokere ku khotiko chikhala ndithu chothandiza department komanso chikhala chothandiza dziko, chifukwa tonse timagwirana manja pothandiza dziko lino kuti nzika zisamangobwera mosalondoloza malamulo a immigration. Bungwe la TVETA lati achinyamata okuphunzira ntchito za luso lamanja ali ndi kuthekera kotukula dera la mphepete mwa nyanja kuhusisha mboma la Nkhatabe. Wapa mpando wa bodi ya bungweli Apyoka Tembo anena izi pamwambo opereka ma certificate kwa achinyamata 65 omwe amaliza maphunziro a ntchito za luso zamanja omwe bungwe la TVETA lapereka. Henry Haukea ali ndi zambiri mu ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Hassan Phiri. Koyamba kuti achinyamata a dera la Usisia mboma la Nkhatabe apeze mwayi wa maphunziro a ntchito za luso lamanja. Dera la Usisia lomwe lili dera la mphepete mwa nyanja ndikovuta kufikako, ndipo achinyamata akafuna maphunziro oterewa amapita ku Mzuzu kapena ku Rumphi. Wapa mpando wa bungwe la TVETA Apyoka Tembo ati dera la Usisia lili ndi kuthekera kotukuka kudzera mwa achinyamata aluso lotereri. Dera kunogo kuli anyamata ambirimbiri amene ali ndi maluso mu mitu mwawo. Nde ife TVETA tifuna kuti afukule maluso amenewo kuti agwiritsidwe ntchito kuti atukule dera lino. Mukabwera kuno kuhusisha muona kuti kuli zinthu zambirimbiri zimene zingati kutukula dera lino. Koma pamafunika anthu kuti aphunzire ntchito zamanja ngati za njinga za moto, kaya za mining, kaya za tourism, kaya ndi za soka, zonsezo tikazipanga kuti anthu aphunzire zimene zisandiza kusintha chitukuko cha dera lino. Mfumu yaikulu mbwana ya mderali yati ndiyokondwa kuti kwa nthawi yoyamba achinyamata mdera lake akupindula ndi maphunziro oterewo. Ndili chisangalalo kwambiri chifukwa nikoyamba kuno kuhusisha kuti zinthu zimene zichitike kuno kuhusisha kwa tiye mbwana kwataya nthawi yayitali wasapanga kuzimenezo. Nthawi zambiri zimapanga ku town koma lero zatheka kuno kuhusisha. Ndendo osangalala kwambiri chifukwaso ndili woyamba TA kuno kuhusisha. Yemwe anayimira DC wa boma la Nkhatabe Moses Jere ati izi zikugwirizana ndi zolinga za boma zopereka mwayi wa ntchito kwa achinyamata. Mundilole kuti ndithokoze a TVET amene anayambisa program imeneyi pa chizungu akuitcha kuti mobile training imene lero lino yapeza kuti ana akunoko kuhusisika apindula nawo. Chifukwa chani ndifosangala kwambiri chifukwa mukudziwa inu masomphenya athu a dziko lino la Malawi amene timati Vision 2063 pa Chingerezi zotithekeretsa kapena chotithekeretsa chachisanu timanena kuti human capital development. Bungwe la TVETA laphunzitsa achinyamatawa kudzera mu upangiri wake wophunzitsa anthu mu njira yoyendayenda imene akuitcha mobile training mchingerezi. A High Court ku Lilongwe alamula kuti anthu omwe akukhala pamalo a GM Properties ku area 26 ku Kanengo ku Lilongwe adzachoke pokhapokha akadzalandira ndalama ya chipepeso kuchokera ku boma komanso kampani ya GM Properties. Jaji Howard Pemba wati malo amenewa ndi a kampani ya GM Properties yomwe inatsata ndondomeko zonse zoyenera pa nthawi yomwe inkagula malowa kuchokera ku nduna wa zamalo. Koma Apemba ati anthuwa omwe akukhala pamalowa akuyenera kulandira chipepeso asanachotsedwe. Yemwe akuyimira anthu omwe amazengedwa mlandu ndi a Oscar Tauro. Ine ndinokhutira kwambiri kuti mmene chigamulo chatulukira chifukwa chonena kuti anzathuwa anapita kukadandaula ku court kunena kuti anthu ammuzi mwa Kulia akukhala malowa mosatsata ndondomeko kapena molakwira malamulo ndipo achotsedwepo. Komanso anthu amene amanga pamalopa achotsedwenso nawonso kuti akumanga wolakwika ifoti malowo ndi awo. Ndiye titafika ku court kuno, court lapereka chigamulo lero kunena kuti iyi ndi a GM Properties chifoti boma linapasa malowo ndi awo. Komano boma ndi a GM Properties sanamalizise ndondomeko imene amayina kutsata
po apatsa anthu chipukuta misozi anthu amene amakhala kwa akuliyani ndiye chifukwa chonena kuti maumboni akuonetseratu kuti palibe amene analandira chipepeso kwa akuliyani anthu apitirizabe kukhala mpakana chipepeso chizaperekedwe ngati sapereka chipepeso anthu apitiriza kukhala komanso pempho la anzathu a GEM Properties kuti aphwanye kapena kuti agumule nyumba zimene zinamangidwa ndi zamakono zimene zili pamalopo akhotiso akanaso pempho limenelo anena kuti khoti silingalamule kuti nyumbazo zigumulidwe ngati anthu osanapasidwe chipepeso akapasidwa chipepeso limene angachichoke pamalopo ndiye achidule njonena kuti khoti lakaniza kuti anthu achoke ndiye takwanisa ndithu chimene cholinga chimene timabwera ku khoti kuno kuzateteza kuti anthu asachoke pamalopo ndipo anthu pamalopo sachokapo azikhapompo mpakana ngati ali wokonzeka boma ndi a GEM Properties kuti anthu apase chipepeso chimene chizawerengedwe malinga ni mmene kwacha ili pakali pano. Tikukhulupirira kuti client wathu akhala okondwera chifukwa tamene mabwera ku court aliyesa amati malonde ake oyankha mlandu amati malonde awo odandaula amati malonde awo so court lero lanena kuti malonde awo odandaula amene ali GEM Properties kupereka chipukuta misozi si udindo wa GEM Properties wokha ayi ndi udindo wa choyambirira udindo wa kunduna wa zamalo so aunduna wa zamalo amapita okapanga kukafufuza kuti malowa akuyenera kukhala pa ndalama zingati akapeza kuti kukhala pa ndalama zingati amuza munthu amene ampeza kuti apange chitukuko pamalopo mu Nkhani iyi ndi GEM Properties so akapita ku GEM Properties ma calculations ndi awa ndondomeko zake ndi izi pamgwirizano umene anapanga mu nthambi amapatsa malo a GEM Properties iwo akapanga kuti ndalama zimene kufunika mudalipira kwenu ndi izi ayiwaso tilipira kwezi kuti apatse anthu ake. Kampani ya zamigodi ya ku Australia Lindian Resources Limited yati idzipereka posintha miyoyo ya anthu okhala mozungulira phiri la Kangankundi mdera la mfumu cha Nthunya mboma la Balaka. Mkulu wa kampani amayankhula pamene amapereka polisi ya Nthunya mderalo yomwe kampaniyo inamanga. Zambiri mulipoti ili la Arthur Chokotho. Kampani ya Indian Resources Limited ikuyembekezeka kuyamba kukumba miyala ya mtengo wapatali mphiri la Kangankundi itachita kafukufuku kwa zaka zisanu ndi ziwiri zapitazi. Mugawo lake lothandiza anthu okhala m'madera omwe azungulira malo a mgodiwo, kampaniyo yamanga polisi yatsopano yomwe akuitcha cha Nthunya Police Unit kwa kankawo mderalo. Malinga ndi mkulu wa kampaniyo a Aulin Voster, polisiyo ndi imodzi chabe mwa ntchito zothandiza anthu amderalo zomwe kampaniyo igwire. A Trevor Hiwa ndi mkulu wa kampani ya Indian Resources Limited kuno ku Malawi. Uku kuyamba chabe monga CEO angananena kuti company tangu tikungopanga kumene establish tamaliza phase imene timati exploration pa chizungu ndipo tangomaliza kufufuza kumene tikupita kusepano tikupanga design machine kuti tiyambe kumaswa miyala komanso tikumatumiza miyala imene tikupanga kupita nayo kunja ndikuti kutsogoloku kukhala zitukuko zambiri malingana ndi policy yathu ya company yothandiza community imene tikugwira ntchito komanso dziko limene tikugwira ntchito. Ndipo poyankhula atalandira police unit iyo, mkulu wa polisi mchigawo chakuvuma a Barbara Mchenga Tsika anati polisiyo ithandiza kuchepetsa umbanda omwe unalochuluka mderalo. Mbuyo mutinali ndi mavuto anthu akuno zinthu zikachitika zofunika ife apolisi amenera kuti ayende apite ku Balaka, koma panopa tiraona kuti zambiri zimachitika kuno. Atchalichi cha Katolika anatikomera mtima anatipatsa malo mmene timagwirira ntchito. Patapita nthawi ndithu ndi mmene anzathu awa ali ndemo abwera nkudzamangira nyumba imeneyi. Ndife othokoza kwa kampani imeneyi kwambiri chifukwa kuchitika kwa zimene zachitika apa kusonyeza kuti chitetezo simunatisire tokha ngati apolisi, ndipo ndi mmene zimayenera zizikhalira. Ndipo mfumu cha Nthunya yati ili ndi chikhulupiriro kuti kampani ya Indian Resources ikayamba kukumba mgodo wa miyala ya mtengo wapatali ku phiri la Kangankundi, miyoyo ya anthu amderalo ipita patsogolo. Chitukuko chimenechi ndi munthu wonyadira kwambiri ngati dera lonse ndi losangalala koposa chifukwa sitinali pa chiyembekezo choti tingalandire police unit ngati imene yokongola. Mavuto analipo ambiri makamaka kuba, umbanda unalipo ndithu, makanso masistere kobambo mfumu kumangolowedwa teile mopanda nthawi akuba mangolano ngati podzasewerera ngati adzachola anaposi kudimba. Zaife ngati kumudzi ndizo sachita kunena.
miyala ya mtengo wapatali yomwe ili mphiri la Kangankundi amayigwiritsa ntchito kupangira maginito, zipangizo za galimoto yoyendera mphamvu ya magetsi ndi zipangizo za mphamvu yochokera ku mphepo mwazina. Arthur Chokoto, MBC, Balaka. Munkhani zakunja. Anthu a mdziko la United States lero akuponya voti yosankha mtsogoleri watsopano wa dzikolo a Donald Trump a chipani cha Republican ndi a Kamala Harris a chipani cha Democratic ndi omwe akupikisana pa chisankhocho. A Harris alonjeza kuti azalimbikitsa zinthu zosiyanasiyana ngati atapambana pa chisankhocho, zomwe nkuphatikizapo kutsitsa mtengo wa chakudya ndi nyumba. A Trump ati ngati atawasankha kachiwiri pa udindowu azatsitsa msonkho komanso kutseka malo olowera mdzikomo kwa anthu ena ofuna kupita mdzikomo motsatsata ndondomeko. Pa chisankhocho anthu aku United States asankhanso a nyumba ya malamulo. Anthu enanso akuvota za malamulo okhudza kuchotsa pathupi. Munkhani za masewero. Timu ya Silver Strikers lero yadzidzimutsidwa ndi timu ya mu ligi yaing'ono ya mchigawo chapakati ya Panthers atayitulutsa mu mpikisano wa Castell pa mapenalty. Panthers inatsogola ndi zigoli ziwiri kwa adu, koma Silver inabweza kuti masewerowa alowe ndime ya mapenalty. Mu ndimeyi Panthers inagoletsa mapenalty anayi pamene Silver inagwetsa atatu. Apa ndiye kuti Panthers yatulutsa matimu awiri a mu Super League itagonjetsanso Mafco mu mpikisano omwewu. Masewero ena omwe anachitikira pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre, Maite Mukuru Wanderers yakantha timu ya Chipoka ya mboma la Mangochi ndi zigoli 10-1 kuti ifike ndime ya matimu 16. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Maiko a Sweden, Ukraine, France, Netherlands ndi South Korea apereka thandizo la chimanga cholimira matani 19,000 ku dziko lino. Unduna wa zaumoyo wati dziko lino likuchita bwino pa ntchito yolimbana ndi matenda a malungo. Ndipo bwalo lalikulu la milandu ku Lilongwe lalamula kuti malo aku area 26 ku Kanengo ku Lilongwe ndi akampani ya GM Properties. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya ndi nzanga Yusavita Wirima. Tukufunirani madzulo opambana. GoTV has something free for every customer. Because there's a new way to enjoy your favorite entertainment at no extra cost.